Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwakũlya President Ruto kũnenga ndaĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aivũthĩĩsya ũteti wa nũmangano ũla President wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya wa kũweta ũlei wĩ na kĩlĩko. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe, Mwangangi nĩwaweta ivathũkany'o sya kĩũteti syaĩlĩte kũtuma, kana syaĩlĩte kũtũmĩwa kwonzya atongoi. Aiweta Kenya nĩ nthĩ ya demokrasia na atongoi menda ndaĩa. Susan Kavili nũkũelesya. Mũnini wa ngavana wa Masaku, Francis Mwangangi, nĩwamwenda President William Ruto kũnenga atongoi ma ũteti ndaĩa na kũeka kũtũmĩa kĩthyomo kĩte kyaĩlu kya ngumangano. Jambo la kwanza, ni vizuri kwa viongozi kuheshimu wale mnaowaongoza na uheshimu viongozi wengine. Sasa na mimi nauliza Rais wa Jamhuri ya Kenya, imekuwa lini, ilifika aje ikawa kuna viongozi wako na akili na wengine hawana? Bwana Rais, heshima ni jambo la maana. Sitaki nikujibu wewe ukikule na uko na mandate ya nchi, lakini pale unatupeleka tutakujibu. Na hatutaki twende huko. Tafadhali, tuheshimiane. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Makedonia kũya Athi River sub-county-nĩ ya Mavoko, Mwangangi nĩwaweta kana ũteti wĩaĩlĩte kũtwaĩwa wa ngumangano kwa atongoi ala angĩ. Na ahead of the next elections, tusiongee vitu ambayo italeta political temperature juu. Turudi mahali tulikuwa huko 2007, 2008, kwa sababu kuna mtu anaona ako na akili na wengine hawana. Ĩngĩ nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩthĩwa na ngwatano ũsakũaninĩ mũnene twendete nĩ kenda kũmũsinda President Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Ayongelaa kwasya kana ethĩwa ngalĩko ya ũlei nĩmakwĩthĩwa na ngwatano nĩmomũsinda Ruto kwa kĩlungu kya 76 ĩũlũ wa 100. Tafadhalini. Tafadhalini. Tuungane. Muungano ni jambo la maana. If we are together, na tumeungana, tuko kitu kimoja, Mount Kenya, Mount Kenya South, msidanganywe na hizi vitu nasikia. Ikiwa sitting president anapata 24% countrywide support, that is a candidate ya kwenda nyumbani, express home. Na hao wengine wote tumeambiwa wakiungana wako na at least minimum ya 76%. Sio ni serikali? Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Susan Kavili.